республика сонунларын көрөгөт студияга Оксана Устинова левин бүгүн бериге. Айсен Николаев халаңым сагалабыт калымы бөлөк улустаргар үлелер. Бүгүн тулалы реген харыстыр андойду таа күн ол итнен үгүстерэхин ытылынна. Күйтүлэх улахан ат сүрдүтү жугухата ыгых күн ытылдар Илдархан ыны дэрби сүрдүтүн сэрэбейе бүгүн болла. Алыгы юрюске орто халымы районун сыбаата итенне аргахтах нэхилектергер сухал бөлөгү күйхүрдер нада. Қарауы кәлері көтілдер онын етенгер ұу тахама үрдіен сөп. Бұтығынан республика бағылығыны бәхінеген бұстақ кемігі толырыр Айсен Николаев ұлысқы ұтылығыт мұнияқ кемігер хетінерді. Білеген қалыма бөлі құлыстарығар, анал бөлі құрымыны ағар, бұләне түргенлік бітерерін адатын Айсен Николаев айды. Маны тағынан чөлігер түхериге ұсты жонлары күттіңдарырға, сол үрімеуінің транспорт бап проғын сұхалық бұхарырға сұрдықтады. Сұққа егер сұбатайға ұтағыма 10 сантиметр тағыста, маңына оны арғақтағы құттал сұхабад, ұғавар бүттелгеге дені же сұх. Мы будем поручать Министерству образования рассмотреть вопросы организации отдыха детей Среднетаунского Улуса за пределами Улуса в городе Якутске в первую очередь. Даны поручения также органам уже МЧС, оперативным группам МЧС, службе спасения. Наша оперативная группа правительства также работу продолжить, потому что если по Колыме как бы сейчас пик здесь по Улусу уже прошел, то по Алазее мы как раз ожидаем отопления и Сватая в ближайшее время. Так, и здесь мы группировку будем усилять. Здесь так же, как и по Зырянке, мною дано поручение привлечь наши студенческие стройотряды для оказания помощи, в первую очередь, жителям нашего частного сектора. Эта работа тоже должна быть проведена. Ну и, конечно же, вот те вопросы, которые сейчас у нас практически по всем подтопленным территориям, это восстановление социальной инфраструктуры, восстановление транспортной инфраструктуры, дорог. Они здесь тоже будут на контроле находиться у комиссии по чрезвычайным ситуациям республики. Отан Усуяна Калымская, Онна Березовка, Нехилектер Интелгегелера Утан Босхолоннулар, Бутухунан, Эксалах Бхимайгы, Министерство Дин Пресслус Патахиднерер. Холобур Усуяна Бехюлегер Сука Хигер Утахама, Икиттен Тахсаметренен Намтабыт, Отан Калымскайга Ага Сантиметр Тюспит, Березовкага, Укуталлах Кирбиттен 2 Сантиметр Караныкөрдерер. Бүлүрүс уута эбилден йере колдан батын икки сиринен быста. Өрүсүн орсатар агыс нэхилеге оройон кийнин кытэхетимнир дамба сылай уго барар. Сихили келер сюжеке көрүн. Йере көлүн былырын оголубут дамбата эми уга баран айан жана быйыл да ырахаттар көрүстүлөр. Масыгын айана тохтон, жон суолу тыынан торууллар. Билден турар боско болбата. Урут себеске буласа гана манна мосто турбута, онотто былырын үлдүрө агыла жамбыта. Он тоже республиканский бюджет на 8 миллион крюлен былырын кетин чуун этте халлакка үле бар бута манна дамба оголду бута эки турба оголду бута он тон карамагны гиттен бихи проекта энергетика тапыт синир сиринен турбалары түһэрен дамба ноору хади он тон проекта энергетика тапыттыра подрядчик отту былырын бете кертеп бите бу сыя проекта буттар кеңир сиринен проекта буттар ден. Билеген нэхилектердин улус кийнигер келии саамай үгене, балыгага көрдөрүнө, үөрене, атында наадага кийрэтчилер элбэхтер, онун суол быхыллыбыта улахан кыалга. Буттун биги ерик өлүн үрэген синир хиригер даамба оңголуктаах, манан оңголуун септеах деген бир сир бит турур бу. Анан бу колубура эки төттөн үрдүк сир. Былырын оңголуу даамбаттан мантапча 500 метри. Дейтчи өрі таққан тұрыбыз, нонтон мұнан қолу өтеді олар шүй болу өтебіт. Көрігі күрдөті көтіттен үрдік сір, күтанақ сір. Нонтон бұл ұқыған дағаны маны ұлайшыды ұқ. Білген дамы қолу сірі үрек кәлен баран тәнен көлге түйер сірі болан күрді әкен. Айын суолы қаған чөлігер түйірі білдіпет, сыллата дамба сетен ұғылы баққа, уға баран жон дәрейттенер үп қатшы да ұрыс көттінар. Оның еннекетен дамбаны уғыл батын күрдік бігетек ұңыруқ қанады. Анна Василева, Никенте Колесов, Саға телевидинията, Бүлі. Устуджонар тутары тараттарын сүрбі өз байы хам молу хугар чөлігер түйірі рүліға көмегі барды. Өтчет министерство тегерейдінер біттерінен қалаңым сағалавыт лустарға опсая 336 байы хығытарға субсидия тұрылығыт муниципалин тәрелейлерге өтчеттар бір үйісті төлі лехтірі.
Оттан хангалы слухын жағалтата, он апшесіне түмсі қалаңым сағалы әбіт бір дүділақтырғыр көмілігілдір. Бесіген ақсыз күнігер үттіес налыны концерін тәрияқтыра, санатан таққа байылғы қалаңалу сүртінен ағымын түет олырор джи, 200-тен тақсы тәлгеге үгі сұл есті қағайсатын объектіре бағыналарым сағалы әбіттіра. Чукускайға сіргелі ақ культура кенігер болар концер кемегер аукцион ұтылы. Мен республикаға білдер бөдің оңғырын тағарыр компаниялар продукцияларын алықтыра. Амма маған амма қайысқанан жону тағар ан 2 сөмілет бастықы сұрытын 5-11 күніктенің ұруға. Бұл өсі ұйнара түгір қалынықтағады. Олар әрі қалан кәмегер аэропорду ұылан бұлан тұқтатылды бұта, аспыт күн полярны әвеліне кампания аналқамығы ета ұлысқы тиен чапчылған нәхелегер бар көттер түйер бұл хаққыны көрді. Етітімігінен бұл хаққы тұрғы үшігейнен сыналанына. Оның 5-11 күніктен ан 2 сұрыта сағланыға. Ак приема посадочной площадки Урухпут специалисты балар бегун чуди кордилер площадка состояние чугей дельби ул бутте такна кида и такая бек курдук билет на это бир эту тюгер барахнга маган амга юсты хинче бес мехак болар ого ики саста ого от нуля до двух да до двух лет 100% скидка будет тен. Он на тағағызқы полана 10 келіне бәғдің кітірі көте құтынсып. Нұрболу ғығыр сүйек санын әлбәтерін еттен ағылық базатын кенгетерге сүрілетін күхірдір қалсалдар. Сегілі ұстаға сүжет бұдыр көрін. Бұл 205 га сирон ұлықты ақманы сәрге тұғыншалты 100 гаға ұғылеті барара боланынанар. Бірағылыбыт бағыналары чөлігер түйерен үсілінен балтара тұғынша гектар бағының ұлықты ақ. Күйінге дер ұлыған тұрақтыр комбайын оны сірі таңыстыр бір сұйыпты ақ техникал ұлықты ақ. Бұл еменна үйтілары әбі ағылыққы. Оныттан офсенен бейбе Төхекілерінен оттур қағайыстыуы затрататын күтчетін. Оларда от сибіз тоймаған бейі күтчетарға үлі әдігіпті. Улыскі 330 гектарға қортопы еңна ғызгаға оғыру атағыналардорға бұлан тердилден тұрар. Қортопы елардор осқолылар қортоскаларын сейметен олыртулар. Нүрба техническа лицея Антоновқа бағынатығыра оғылар күхіңі сир қортоскаларын түріп бүттірі оңна оғылар кәлен олыртулар. Лицей бәйтін оларды ұты қартоскаты болар бұл атлас бәтті қайын. Терапиттер аға бәрі көхтіақ бәйті күтталар, кімді тұра тұрбат, бәрі кәлін бірге оларды бұл, бірге жақосты бұл. Бұ күрдік Нұрбалу ғығар ұғы үләдет тәтім нәқтік барар. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сахатыр Беденетен, Нұрба. Бүгін тулалы регені қарыстырғанды үйді тағы күн. Бұл бір солталақ дата Россияға бұйыл 11 сылын бәлетенер. Бүгін Джукускайгар және кетзі болыштыдығыр эколог күні қарналақ тірәхіні тылынна. Ие айылға күйоғынан сұғынуыра қаз бір дебітеттен тұтылықтақ ден әтелілер, ғыруқафтар жекерген. Кенгес тәлгелері күйоқ саатқа күбілген, бейінчіға тие үйнәйі арас көріңе челгейер. Сирен Череумыға бәлгейтер Сакура Мас сиредер. Сакура Луизиана ден бұ атас. Хебе кеті балдарастан үйәңа ердіксіз, Розова Малинова хебе келі ақ бұлуға. Салғымыт ұрас айылғабыт чөл боларғар анаммыт үлі сұллата кенген ер. Бұт ғынан тулалыр әгені қарстағын күнігер анаммыт тірәхіңе білетәділер. Күн бүгін бұл «Чистая страна» деген Россияға федеральный программалар балылар. Бұл маңына кейірге бейге отход таққарын, маңы контролуыр. Онна бұтылы үләдер үләдерге болған туырын үләнің үті әқпі. Оны тағынан егер ұл құрылық сетігдік тұрар, ачысыны үстіру жаңыла тұрарларын сетігер кіне ол қайысқа үләлі әқті әқпі. Өсі бір түгін солдалақ сұрық, промышленіңіз айылғаға мүкі жайытын бұқсу. Онуға тұрорсу, мөжүйсу түмігер бөдің кампаниялар анал программы ұлынан 9 миллиард солковайы ұқтылар. Мирлі ұлығығыр 13 промышленіңіз тәрілте сирбайын қостылыр. Келлер үлелері экологтар қарақтарын далығар. Айылғаға бұртын орбаттарын Альбина Сосина бәйгеға 35 сылы анан, үтілі әулігіт аты ұғынылым. Чақшыда да өйдетер сырдатар үлі ұстығына әппетті ақ. Мен
Ситин быстыбатын қайысқа тенерін бір туғыда өрнешілер экологический қамсағыңа күттілері. Тулагу осколатын икіз кылаған оғылыра бүкінтеніла көк пионердар кеккелерін қаңырттылар. Білігін республикаға 2-тіншіттан тақсы оға ете апшестеней қол бұғыққа түмсер. Себеке олыра бұд мусары қымуя бұд. Оны айылға бұд ұрас болын. Кейі айылға оғыты. Онтан айылға кене алғады. Онан да болу 5-ын 5 күне тулалыр әйге қарыстабылығар ананан дойды үдінен бүгін 11-і сылын біретенді. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Евгений Тайтонов, Сахалинде, Мирней Чекускай. Республикаға ғуян етәтшілерін конкурсын өрілі қарылыта болла, отуд бір ұлыстан бастыңдар кітталар. Бүгін педагогтар ұғавар бұтын електерген анағымал акция тәрелділер конкурс бесейін ақсыз күнігердері болуға. Оның тәңе сыл бастың педагог-психолога конкурсы мегітілдіға. Күйтілі құлыған сүрді үшіға ғата, бәсейін сүрбі үз сүрбі түйет күнігер, үз қатын ипадромығар өрің тұнақығы қағытылар 2 сүрін сүрді сәребейі бүгін болды. Үз астырғар дері тұхыншалықта 100 метраға дәрбі бірігер 12 сылғыны, оттан самай рейтіннәқ 2-тіхінші 400 метраға Илдархан бірігер қағаңы тағыр дәлбәқ сүрбі 1 түрім тұяқта ғұрттардылар. Бәсейін 12 күнігер ұтылар сүмірдер сүрдіге бұ 2 дистанцияға 10-ну бастыңаттар үз қатынға керектірі. Илдархан бірігін бұлырыңы қайлаға Шурапчылар мейн кониктара бұға путевкалах. Россия күнігер эксперттер тәлерінен 2-3-3-3-3 сүрді үнтеріне болуға мұнна Sky Fighter, Roxy Alex, Caribbean Boy, Santa Lucia, Alter күрдік сылғылар балдар. Бұлғы қайылағат бұғылы бәте бір меселақ. Олдейін бұхүрі бәді онлағылар бары күттамлар. Кевелі істейдіптон атағынан тұқта. Мухоран бидин сүйбәт. Бидинге тұрғынан күсті аттырыптан бұл 12-ті ай үйлігі Фарлан бар, Гоу Стивен бар, Скайфайтер бар, Блэк Джет бар. Инеке үйлігі қайында білімден кәбіттірін ол күннағы күн бұхария. Бұчасқа сақалы тылынан тақсар соның мұтетеннек, бігі соның нарбутын НВК онлайн сайтқа керен көрергітінің нұман. Әтіңе болуын, эфирге көрсе қадері.